Cikedeng dong, buah kepala. Bro Jali datang lagi dong. Sambil ketawa kita. Wuhui. Nah, hari ini Bang Noneng Seksinya Babe. Saya sekarang lagi ada di daerah Bangka, Mampang Pela. Bener kagak? Ya, pokoknya lagi ada acara festival pantun. Wah, ini festival paling gede, paling keren nih buat orang-orang Betawi nih. Nah, yang nggak kalah serunya, hari ini saya mau wawancarain makhluk yang turun langsung dari luar angkasa alias planet. Ya, siapa lagi kalau bukan yang tidak berkilau seperti lautan asmara. Iya, itu dia. Bang Bobby setengah matang. Iya, silakan, ini dia orangnya. Iya. Kotak bukan sembarang kotak, kotak dibikin sama Bang Rokim. Botak bukan sembarang botak, biar botak. Pacarnya Nabila Sakib. Nabila amin. Amin ya nih. Amin dong. Punya orang, punya orang. Iya, nggak apa-apa. Ini ngomong-ngomong ngapa gua diapit dulu, maksudnya apa ini? Gua pengen wawancara lu, Bang. Lu kan artis yang sudah tidak terkenal. Kan yang nyanyi lu berdua. Eh, ngapa jadi gua yang ditanya? Udah biasa. Oh, udah biasa. Bro Jali mah udah terkenal. Viewernya berapa? Viewernya nggak ada. Eh, kalau soal viewer, viewer gua tahu nggak? Itu 1002. Jadi satunya gope, Abang None. Kayak beli viewer itu yang itu kan tukang parkir pada pakai vieweran. Priwitan. Jauh ya. Jauh amat. Iya, Bang Bobi. Iya. Ini ngomong-ngomong rame banget, ada apaan, Bang Bobi? Ini sekarang ada acara festival pantun kedua, Pela Mampang. Udah kedua aja. Udah yang kedua. Yang pertama kapan? Niatnya mau manggil lu, cuma dulu lu belum top berdua. Band lu belum top, tapi sekarang alhamdulillah. Udah top juga ya. Ya sama tetap. Kalau sudah kelihatan masuk TV kita. Bang Bobi, Nah. gua sama kamera. Bang Bobi, dari sepanjang sono sampai sono ini penontonnya kagak ada habis-habis sama Bang Bobi. Iya, kalau habis mah berabe. Iya. Kenapa memang? Sampai kagak kelihatan kakinya Bang Bobi. Ini membuktikan bahwa orang-orang Bela, orang-orang Pela Mampang itu peduli sama kampungnya sendiri, Bang Daus. Oh, mantap. Iya. Eh, gua lupa abang itu nama siapa dulu? Oh, ini Ah, masa nggak tahu Bang Bobi? Ya. Richard, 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 Richard Anggora. Richard. Boy. Richard, spellingnya tau nggak spellingnya? RIC Bukan. Richard. Bukan. Jadi SASTRA. itu mas sastra, bukan Richard. Ya, artinya kenapa pengunjung rame, ini membuktikan bahwa orang kampung kita peduli sama kampungnya, sama budayanya. Ah. Sampai nanti ada penampilan band keren yang udah malang melintang di dunia perbendan. Namanya Rojelai. Rojelai. Singkatan dari Nggak tahu, emang ada singkatan? Rojelai itu singkatan. Apa itu? Ro? Ro-nya. Rombongan anak-anak muda yang paling keren. Ja. Ja. Jalannya rombongan anak-anak yang paling keren. Li. Li. Lai. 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 Layang-layang putus. Ini adalah rombongan anak-anak muda yang paling keren. Abang None kagak nyambung. Ini Ini gitu. kacau nih. Emang ada kacau. vokalisnya lu. Ya, mak vokalis sengke. Wah, gua nggak bakal ganti. Ganti gua, ganti. Ah, ganti gua aja. Jadi demikian pemirsa. Gua masih mau. Iya. Gimana? Jadi mungkin warga Pela nih peduli sama kampungnya. Ini budaya kita. Ini yang datang semua warga Pela semua. Ya enggak, sekarang untuk masyarakat tuh siapapun harus datang kemari untuk merayakan kampung kita begitu. Wah, ini acaranya Betawi. Wah, acara Betawi, tapi ada juga- Tapi yang datang bukan orang Betawi aja. Bukan. Ada siapa aja? Nah, banyak kan. Ya, jadi kita nih orang Betawi untung loh lahir di Betawi. Banyak ya. Nah, orang Betawi itu paling untung tinggal di Jakarta. Kenapa? Ada orang Indonesia yang lahirnya Nah. rugi banget, apes. Apaan tuh? Jadi ada orang Indonesia lahirnya. Siapa? Ada nih, ada orang yang lahirnya di Palu, Nah. matinya di lahirnya di Palu, Hah? matinya di Sorong, Hah? gedenya lupa gue tuh jadinya. Balikpapan. Balikpapan. Balik ya, Bang. Bisa lupa gitu ya. Jauh. Iya, nggak niat soalnya. Gue bingung tapi gue gak ngerti. Sama aku juga. Ya udah, pokoknya lu mau nanya apa lagi tentang acara ini? Bang Bobi, Iya. ini kan diselenggarinnya sekarang. Kalau kagak salah nih, kemarin-kemarin tuh udah ada sebetulnya pantun apa festival pantun ini. Kenapa sekarang diadain kemarin-kemarin, Bang Bobi? Lah kan emang per satu tahun sekali. Oh, satu tahun sekali. Tadi nanti yang ketiga ada. Nah, yang Ini yang diundur ini yang Iya, ini yang diundur. Tapi Wah. walaupun tetap berjalan saat yang ini. Nah, nanti berarti yang ketiga ada lagi dong. Tahun 2019. Oh, jadi lagi. Rojali lagi. Jadi pengisi acara. Iya, enggak ada mengikutin kardus lah. Ya, iya, pokoknya kalau festival Betawi nggak ada Rojali, bukan nggak ada Rojelai, Nah. enggak festival Betawi. Pokoknya kalian tuh hebat. Aja. Oh, tenang. Oh, jelai Betawai. Rojelai Betawi, oke. Sama Bobai sama Sateyai. Iya. Alay ya. Alay banget. Malum ya. Alay. Iya. Bang Rojali ya, Bang Rojali. Nah, iya, kenapa? Bang Bobi, Iya, ngapa? Bang, ini kan festival pantun. Ah, ah. Ini yang diundang ini orang-orang yang bisa pantun apa siapa? Nah, ini kan festival pantun itu awalnya dibentuk emang untuk mau dibikin apa gapura, kampung pantun. Ah. Nah, tapi kemarinnya bukan berarti ada lomba pantun, nah, namanya aja festival. Timpal pantun begitu Satya. Ah. Satya. Abang, Abang. Dia kotak Satya namanya. lagi deh, keren lagi. Richard. Iya. Tulisannya S. Durasi, durasi, udah durasi. Jadi pemirsa, ternyata festival pantun itu adalah festival apa tadi, Bang? Iya, Festival Betawi. Betawi yang juga. ada di Kampung Pela yang ada di Bangka. Ini banyak ya, Bang, ya? Festival pantun. Kemarin Ada di Gebruk, Gebruk. Festival Gebruk. Ada Condet, Condet. Bintaro. Festival Condet, Festival Bintaro. Bintaro banyak. Jadi ternyata Betawi itu nggak cuma di Condet doang, nggak cuma berkumpul di Iya. Ah, Depok doang, tapi ini ya. gua punya pemikiran nih. Maksudnya gimana? Berarti nanti bakal ada acara yang gede banget jadi satu dong. Nah, itu dia namanya Lebaran Betawi. Wah. Itu adanya setiap habis akhir Lebaran tuh ada namanya tuh digabung jadi satu, apa itu di Jakarta Utara, Timur, Itu tuh. sebagainya. Itu Rojali harus diundang sama budgetnya. Bagus ya. Bagus loh lu. Doa loh. Oh iya. Iya, ngeri. Jangan. Jangan ya. Bang Bobi, Iya. Bang Bobi sini ngapain di acara ini? Secara gitu kalau acara nggak ada Bang Bobi setengah matang itu acaranya hambar. Hambar, Iya. ajib. Ibaratnya gini, coba kalau nggak ada gua nih ya, sekarang mata lu merem berdua, merem, merem, merem. Nah, sekarang lu buka. Nah, sekarang ketika lu merem, apa yang lu rasain? Gelap. Nah, ya kan sepi kan? Itu membuktikan acara kalau nggak ada Bobi setengah matang, sepi dan gelap. Iya, keren gue ya, keren banget gue ya. Bobi Gua setengah kayaknya agak-agak ya. Gua kayaknya bego. Iya, gue juga. Gue ngomongnya sendiri juga najis gue. Gue malu. Bang Bobi kalau di Betawi kan terkenal berdua, Bang. Iya, berdua. Sama partnernya itu siapa, Bang? Dia namanya udah lah, lu mah kesana mulu, lu jangan yang lain apa? Gua kan lagi jalan sama kalian. Oh iya, Bang Bobi ya. Lagi jalan nih. Ayo, jalan. Eh, jangan dulu. Jangan dulu ya. Bang. Tapi nggak ada masalah. Kagak masalah. Di radio masih saya kerjaan. Bisa pasti di lagi lah. Iya pastilah. Pokoknya lain masuk lagi gua masuk acara ya radio lain lah. Oke, tadi di sana saya lihat ada panggung, ada rame-rame, kayaknya ada siapa yang mau datang. Oh, jadi hari ini saya lagi Bapak Gubernur DKI Jakarta Bapak Anies Baswedan akan sampai. Oh, jam berapa? Kita ya sebentar lagi. Bentar lagi. Ah. Iya, nyampe di sini, Bang. Nyampe rumahnya lah, udah sore ini. Oh, Dia nanya nih, temen lu marah. Tapi saya nggak tahu Bukan kagak tahu. apa. Udah usah bicara. Makanya gua kudu sabar, gua sama temen-temen Iya, dia. sabar. Iya. Betul. Udah stadion 4 ya. Iya, stadion. Oh iya, bisa bilang stadion. Ya itu bisa. Contoh udah. Durasi. Ah, buat apa yang yang babe? Ya, yang mau ada kegiatan, acara gathering, acara Betawian, festival, acara 40 harian. Jangan lain dong. Ya, maksudnya 40 hari sebelum Iya, harus booking iya, Bang Bobi. maksudnya. Dan kalau MC-nya banget setengah matang, bandnya Rojelai. Oh, iya. Siapa Jelek. Mancing-mancingnya sangka dia. Nanti komen di bawahnya, Bang. Oh, begitu gitu. Tadi kan sempat gua. Pegel hati, ini pegel hati. Nah, jadi jangan lupa kalau ada acara langsung aja kontak nih Bang Bobi sampai setengah matang. Di mana, Bang? Jadi Kontaknya, Bang. Langsung aja buat abang Noneng kayak pacaran sama Bobi setengah matang pengen tahu banyak sinetronnya, MC-nya, acaranya, lagu-lagunya. Langsung aja buka official YouTube Bang setengah matang. Oh, Hanya Bang official. Official. Bobi setengah matang. Oke. Ada ya, Bang. Lalu lah kagak. Ada daun semua. Kok boleh buat gua nah. Ya, jadi udah jangan lupa ya pesannya ya. Bang Bobi setengah matang. Ya, ayah kagak bisa bilang nah tadi aja. Ya, di atas aja. Di atas Rame. Oh, acaranya yang Udah keren lah pokoknya lah. Udah. Kelebihan lu Bang. Ya, tahu. Ah. Oke. Udah. Bang Bobi mau ya, mau ada pantun? Ya, pantunnya. Ah, betul. Jalan-jalan ke ujung Berung. Mampir dulu di Ciputat. Ya. Tugas lu untuk kalau lanjutannya. Mantap. Dadah ya, dah, dadah. Udah ya Bang None ya, jangan lupa subscribe. Oke, komen juga ada videonya Bang Bobi. Jangan lupa di juga ya di sebelah kita ini. Oke, mantap. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Bobi matang. Bang. Abang.